Ассалаумағалейкум алейкум бауырлар, кешіріп қойыңыздар бауырлар, сіздер көбіңіз маған адиңіз бет жарнама жаса деп отырдыңдар. Тіпті біреу казино жарнама жасай бер, біз ойнамаймыз ғой дейді бауырлар. Ренжімеңіздер, мен жасай алмаймын бауырлар, бірақ мен бір компаниямен келісім шартқа отырдым. Сіздер білесіздер, мен оған дейін Яндекс браузермен келісім шартта болдым, бірақ Яндекс браузер бір себеп емес, себепсіз мені лақтырып тастады. Былай айтқанда 200 адам жүктеп болды, сіз бізге керек емессіз деді. Бірақ ондай ресми түрде ештеме айтқан жоқ, себепсіз былай айтқанда жұмыстан боссыз дейді, бірақ себебін айтпайды. Дәл сондай болды, маған личкама көп жазып жатады, жарнама неге жасамайсың. Жоқ, шынында менің видеомда сіз байқаған шығарсыздар, көп видеода жарнама мүлдем жоқ, 95-90% видеода жарнама жоқ. Сондықтан айыппеңіздер, мен Monument компаниясымен келісім шартқа отырдым. Ол келісім шарт бір ай емес, екі ай емес, бір жыл емес, бес жыл емес, жай ғана өздері айтады, осы жерді тоқтата ғой дейді. Яғни сол әзірше сол тоқтата ғойға дейін мен жұмыс жасаймын. Мен ойлаймын, сіздер мен үшін қуанатын боларсыздар деп. Кішкене видеома жұмсаған еңбегім, уақытым соны жарнама ақтайды деген ойдамын. Monument компаниясы, егер бір адам менің сайтым арқылы жылдам ақша алса, Monument компаниясы маған азғандай ақша береді. Сондықтан осы видеоның астындағы сайт арқылы жылдам ақша алыңыздар және достарыңызға, туысқандарыңызға таратыңыздар. Енді бір минусы, ол 22 жастан бастап береді, ал менің аудиториям көбісі 18 жасқа дейін. Сонда да туысқандарыңызға бере беруді сұраймын. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз. Сіздерге ескертіп жатырғаным ғой, 100-150 адам мені таниды. Көбісі сұрап жатыр, неге сен келісім шарт үздің Яндекспен. Мен түсіндірдім, мен содан кейін сол видеода айттым, мен басқа компанияларды іздеп жүрмін деп жарнамаға. Аллаға шүкір таптым. Жылдам ақшаның бір минусы, тек қана үстіне процентпен төлейсіздер, былай оның көмегі өте көп. Мені қолдап жіберіңіздерші және айып етпейсіздер.